Dyma Bishop. Helpu'r bêl ymlaen. Yn chwilio am Hywel Davies. Davies yn croesi o fel ergyd i'r rwyd ochr. Mor agos o fynd ar y blaen. Y capten Jack Ashford ar ei drod dde yn ceisio curo y gôl geidwad Ratcliffe. Mor agos i'r gôl. Davies yn torri. Torri tu fewn ar ei drod dde. Davies bêl y gwyro ac yna Bishop. Davies ar gwaith da yn y lle cynta yn torri tu fewn ar ei drod dde a bu bron i Bishop roi'r tîm cartre ar y blaen. Durant sy'n croesi. Caerau Trelai am gicrydd, dyw e ddim yn dod. Hughes ar ei drod dde, Cwpan i ddim, berffaith! O, am gôl i Rhys Hughes ar ei drod dde, heibio i Dimonece ar ymwelwyr sydd ar y blaen. Am gôl, jyst rhoi tu allan y postyn pella a jyst crymanu fe rownd. Kenny dal y bêl i fyny a Durant sy'n gwibio yr ein y munudau pwysig nad ydyn nhw'n ildio'r ail. Hughes o sgiliau hyfryd! Ac oedd hi ar y postyn o sut nath hi aros allan. Mae'r perygl Dylan o. Ar ergyd dro'n gan Woodcock ac allan am gic gornel. Wel, Caerau Trelai yn dianc yn ffodus i wneud hynny a bu bron i Rhys Hughes ychwanegu ail. Mae jyst y doniad gyda fe yn y fe, unwaith yn y cwt cosbi, dyw amddiffynwyr ddim yn sicr pa ffordd mae'n mynd i fynd, a mae'n anodd i amddiffynau, maen nhw methu neidio mewn, a jyst ffodus dath e bant o'r postyn fyna. Hughes at Kenny! Kenny am yr ail o gwaith da fanna yn yr amddiffyn gan Jack Turner yn rwystro'r ergyd. Dyma'r gicrydd i'r ymwelwyr bêl yn cael ei helpu mlaen. A dyma Edwards yn ergydio! Mae o dde ar y postyn a mewn! A maen nhw wedi dyblu mantais Billy Pater a'i dîm hyfforddi yn dathlu ar yr ystlys. Noah Edwards yn ennill y bêl yn y cwrt cosbi ac ar ei drod dde yn ergydio ac oddi ar y postyn a mewn. Caerau Trelai dim, Cei Connah 2. Noah Edwards, fel ni sôn, newydd sôn bod e'n jyst achos i môr gymaint o broblemau yn cael yr ail bêl yn awdde, trydydd bêl a chwarae teg, gol gred. Liam Bishop dros y gicrydd, pedwar yn y wal amddiffynol. Dean Wheeler yn edrych yr ergyd! Mae'n cael ei harbed gan George Ratcliffe yn weddol gyffwrddus yn y diwedd. Samson ar bas ymlaen, a mae'n y gyfle fan hyn i dynnu'r bêl nôl yn Davies o! Cyfle gorau'r gêm i'r tîm cartre. Wel, Drew Banner creuodd y cyfle ar gyfer Hywel Davies, ond rhaid rhoi canmoliaeth i George Ratcliffe. Yr arbediad yn gampus. Andros y bêl dda gan Haben Samson. Drew yn pasio draw i Hywel Davies, a just unrhyw cornel dwi'n credu agor allan. O, chwarae teg, George Ratcliffe yn dda iawn.